الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله، على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، فيا أيها الإخوة والأخوات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، d pẽgda Wẽnnaam, d soeesda Wẽnnaam, d zɩsgda Wẽnnaam, d yembda Wẽnnaam, d pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo ne Wẽnnaam neemã kõbg toor-toore sẽn kõ bãng n sõd sẽn be tõnd zugu. La m kota Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgre a ne yolsg la barka kõt tɩ-tʋʋma Mohamad alayhi salatu wasalam. Rẽ loogr poorẽ, d na ninga zãma wã fãa gill sallem yãmba neb nins b sãn kelgd audio kãngã la y get video kãngã. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paas yolsgo la a paas barka la a paas d fãa gilla segl sõngo. Wẽna reegd tʋʋm sõma la Wẽna yaaf d zũnuub rãmba. Rãnd wotone yaad tafsir koɛɛsa vuk n ning soaba. Rũndã wã d na n goma Suratul Kawthar goama. Suratul Kawthar sã n yetɩ Kawthar me ay sõmnem sẽn yaa wʋsgo. Alkawthar ay alkhairu lkathir, sõmnem sẽn yaa wʋsgo, barka, sõmnem sẽn fɩɩgd kɔa. Rãnd zẽkr naab yeelame: Bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi, m na n tika Wẽnnaam yʋʋrã n sɩng m karengã n baoor barka Wẽnnaam yʋʋrã pʋgẽ. Arrahmani, dũni yʋlsg sẽn gũbgi naab la Wẽnde. Arrahimi, laasr yʋlsg sẽn welge la Wẽnde. Dẽn woto yaa Wẽnnaam yʋya. Allahu yaa Wẽnd yʋʋre, Arrahman yaa Wẽnd yʋʋre, Arrahim yaa Wẽnd yʋʋre. Tãn Wẽnnaam yeela nabiyaamã alayhi salatu wasalam: inna ad tõnd Wẽnde. Tãn Wẽnnaam yaa yembre la Wẽnnaam zɩsgda a menga n waoogda a menga yetɩ inna ay tõnd Wẽnde. A'tainaka, d kõ fooga Mohamad alayhi salatu wasalam. N a'tainaka ay tõnd kõ fooga Mohamado alkawthara, ay sõmnem sẽn yaa wʋsgo, neerem sẽn yalme. D inna tõnd Wẽnnaam a'tainaka, d kõ fooga Mohamado alayhi salatu wasalam alkawthara, sõmnem sẽn yaa wʋsgo, neemã sẽn bɛdmã, neemã sẽn ka tɛka. Dẽn Wẽnnaam kõ a nabiyaamã khairat kathira, ay bõn-sõma la bark la neemã kõg toor-toore. Bɩ pʋgẽ kulg yʋʋr sẽn boond tɩ Kawthare alkiyom daare bãk n be ya kʋl-kẽengã ya nabiyaamã kolga tɩ ned wo ned wo neda sẽn da tũud Wẽnd la a pʋgd nabiyaamã n dũnika n pratikd nabiyaamã sũnna, a na n yũ kʋl-kãngã koom alkiyom daare. La ned ning sẽn da pa tũud nabiyaamã sũnna, ned sẽn yaa kɩfr n pa lislaamã, a pa na n paam ko-kãngã n yue. Ned sã n yũ ko-kãngã me, la yadma'u ba'dahu abada, ko yũud kõn tol n yõk abadan kɔ. Wẽna yũud Kawthar koom ne nabiyaam meng nugu alayhi salatu wassalam. Rẽnd Kawthare a yita sõmnem kãseng ne Wẽnnaam sẽn kõ a nabiyaamã pʋgẽ. Leb n be sõmnem kãngã pʋgẽ yɛsa, a Wẽnnaam sẽn kõ a nabiyaamã menga a shafa'atul uzma alkiyom daare, yani tɩ tɩ geelg na pa geele nebã sã wa be paka pʋgẽ la yel-toog la sɩɩgr pʋgẽ tɩ yugr n baoor yiib zĩig kɔa tɩg nabiyaamã zagl nengẽ tɩ yẽ lebsb ka, nabiyaamã zagl nengẽ tɩ yẽ lebsb ka, nabiyaamã b na n gilime woto tɩ tʋm tʋma Mohamɛd, b na n gilime woto hal wa tʋg t'a nabiyaamã meng nengẽ mos alayhi salatu wasalam. At Wẽnnaam na n kõ nabiyaamã sor mosã t'a na n sugs nebã. Yaa neemã kãsem Wẽnnaam sẽn kõ nabiyaamã. Leb n be sõmnem sẽn fɩɩgã pʋgẽ yɛsa almaqamul mahmud alkiyom daare, nabiyaamã na yãnd sao zĩig yaa yaa pẽgd zĩig kɔa. Leb n be a pʋgẽ yɛsa, nabiyaam me n kõ kibar n wilgi tɩ Wẽnnaam kõ yẽ yɛla a sãn pa kõ nabiyaam dãmb sẽn deng taoor kɔa. Masala wala Wẽnnaam sõnga nabiyaamã tɩ wala zabr sãn n zĩ lislaamã ne kɩf-n-dãmbã sʋka, Wẽnnaam lobgda rabeemdo kɩf-n-dãmbã sũyẽ wã tɩ tɩ zabrã meng na pa yãnd t'a kiu tõr kɔa. Wẽnnaam le maaname tɩ tẽn-gãngã yaa yɩlgemde kõ nabiyaamã ne a poorẽ namba tɩ b tõe n pʋʋs zĩig fãa, zĩig fãa mingr kõ bãmba. Wẽnnaam le maaname wa nabiyaam ne poorẽ nam sã n tʋg n zab n paam ghanime wã yaa halal tɩ b tõe n dɩ kɔa. Ghanime wã yaa halale kõ wã tɩ bãmb tõe n dɩ kɔa. Yãmb pa rẽ kawthara bɩ maana Wẽnnaam kõ a nabiyaamã neemã kobg toor-toore tɩ sẽn tʋg n dat ka n tũg yir mosã yaa bulgã mosã kawthar koom sẽn be alkiyoomã kɔa. Rẽnd fasalli d Wẽnnaam sẽn maan fo neemã kãngã yĩnga n kõ fo yɩllem kãsem-kãngã yĩnga fasalli a pʋʋs Wẽnnaam barka. Rãnd yik n pʋʋse yaa wakata nuwã pʋʋs arzũmã pʋʋs ɩɩda pʋʋsg kɔa. Nan fasalli a yik n pʋʋse lirabbik a Wẽnde yentã yĩnga. Rẽnd yik n pʋʋse pʋʋsg la ning sẽn yaa bark pʋʋsg fo sẽn na n pʋʋsd Wẽnnaam kɔa. La sã n na n pʋʋsme bos-yɩlg a nia wã maneg n pek f sũurã tɩ yaa Wẽnde tãab la fo pʋʋsd n dat kɔa. Tɩ Wẽnnaam sẽn dat ka wã yaa bõe yẽ Wẽnnaam sã n maan fo neemã tɩ fo pʋʋsa barka. Wẽnd bark pʋʋsg me a yita ne wilg kõbg toor-toor kɔa. Rẽnd pʋʋs Wẽnnaam barka ne f sũuri, pʋʋs Wẽnnaam barka ne f zɩlemde, pʋʋs Wẽnnaam barka ne sĩn wilg fãa gilli. B sã n na n tũ Wẽnnaam me bos yem Wẽnnaam tũudmã pʋgẽ. Rẽnd fasalli lirabbik a yik n pʋʋse Wẽnde yentã yĩnga wanhar la f leb n kʋ rũngã n pẽna meng ne Wẽnd kɔa. Wala sãn n kʋ kibs rũngã bɩ f kʋ tɩ yaa Wẽnde yetã yĩng la fo sẽn kʋʋda. Yẽn ra kʋ tɩ yaa lagm taar yĩnga, ra kʋ tɩ yaa zĩn-dãmbe sʋtãambã saglg yaa wẽn yĩng bal la fo sẽn kʋʋda kɔa. Yãmb pa ne rẽnd tũudmã rɩka tɩ yaa Wẽnde yetã bala fo rat ne tũudmã. Inna shani'aka bãng tɩ sɩd la hakɩɩg pʋgẽ ned la ning sẽn gẽeda foogẽ ned ning n kisa fooga wa huwa yẽ soaba bala al abtar yẽ la ned ning sẽn wãage yẽ la ned sẽn pa tar poorẽ kɔa. Dẽn inna shani'aka ay ned ning sẽn sãbsda foogẽ ned ning n kisa foogẽ ned ning sẽn gẽe foogẽ yẽnda la bõe la abtare a yẽ la ned ning sẽn pa tar poorẽ a sã n ki bal khalas a pen saam kɔa. Wẽnnaam maan ned fãa gilla segl sõngo. Rẽnd sora wagr kãngã maan wala wotone n wilgd Wẽnnaam sã n wilg tõnd tɩ n kõ a nabiyaamã Mohamad alayhi salatu wasalam sõmnem sẽn yalme sõmnem sẽn bɛdmã la a sagla nabiyaamã mosã t'a yik n pʋʋse la a koa rũngã tɩ yaa Wẽnde yentã yĩng la a sẽn tʋm tʋʋm-kãngã wã n kell n wilg mosã tɩ nabiyaamã bɛɛba neb nins b n gẽ nabiyaamã ad yaa bãmb la neb nins b n maan wãna poor sẽn kae kɔa. Bala wilgdame tɩ bõe nabiyaamã alayhi salatu wasalam biig yʋʋr sẽn boond tɩ Alkasim sẽn wa n ka yẽ wã la yit nabiyaamã tall la koamba yopoe a naasa yaa pagba la tãabã yaa rapa. La Wẽnnaam bʋʋm tɩ nabiyaamã kom-dibli wã fãa gill kayame tɩ b yaa bõonesgɔ. Dẽn sẽn lebg bɛda yaa pagba bala. Rẽnd a Kaasem sẽn wa n ka yẽ wã mosã kif-n-dãmbã sẽn yaa Wẽnnaam bɛɛbã b zãnga nabiyaamã kɔ a tɩ bas yã ned sẽn pa tar poorẽ bala pa tar biribla pa tar biribl maana yaa bõe bɩ maana a sã wa kaẽ a pa bas biig n na n yõdg n tʋg a yag n se t'a penda kell n tong kɔ bɩ maana a sã wa ki bala yella saame rẽnd tɩ b zãngd nabiyaamã abtare a yaa ned la ning sẽn pa tar poorẽ a pĩnda pa na n tong kɔ. Tɩ Wẽnnaam defãna nabiyaamã yetɩ bõe nabiyaamã ra sãama sũur kɔ a ra n kisg fʋʋga bãmb bal n pa na n tar poorẽ. D na n sɩd ges yaa wotone wã d na n ges rũndã yaa kãn pa tar poorẽ yaa Abu Lahab rãmba Abu Jahal dãmba Utba rãmba bɩ maana kif-rãmbã sẽn kell n ki wã saame bãmb yʋʋr kell n yẽesa dũni gill kɔa. بينما محمد نين بسم الله ما شاء الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا وأشهد أن محمدا رسول الله. بين الإسلام بفاجل نبي أمكم ما رأيكم؟ الإسلام بفاجل نبي أمكم أفهم بنبي أم ميزان كمان. بين نعم نبي أم بورن توما هرسوما نبي أم بيما بام بورن وين لأنه أنا بعرف أنا جلست أرسوما أنا بعرف أنا na yãmsa ne yõoda yiib yõode pʋgẽ tɩ pipi yõoda yaa bõe yãmb tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ fasalli lirabbika wanhar ka a rat n wilga tõnd tɩ Wẽnd sã n maan ned neemã a sõm n pʋʋsa neem wã barka bala faa wa yaa faa sababi ya wa inna atainaka alkawthara min ajli zalika fasalli ya tõnd Wẽnnaam kõ fo kũun sẽn bɛdmã bʋg yik n tik rẽ na pʋʋs Wẽnnaam barka la tɩ Wẽnnaam rat mosã fo me sã yaa Wẽnnaam yamba tɩ Wẽnnaam neemã rãmba yaa kõ-bãng sõd fo zugã wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha baa tɩ yãmb sã n bao na n sõd Wẽnnaam neem y kõn tɩ la sõd manga sõd tɛk kɔa rẽnd Wẽnnaam neemã rãmb wʋsg fo zugã fo yaa lislaam fo tara laafɩ tara pagba tara koamba tara zaka. Tara bũn-zoamdga tɩ rɩta f sẽn date yãn yɛla yaa sõma fo nin getame tɩ b ra wʋmdame noorã lemdame tɩ yaa noogo yĩngã meng vʋʋsdame tɩ yaa sõma ne be kẽer n pa tara yõog buud meng ne pʋʋs Wẽnnaam bark ne neemã kãensã harẽ pʋʋs Wẽnnaam barka ne Wẽnnaam neemã n kõ bg toor-toor sẽn be yãmb zugu a ned sã n pʋʋs Wẽnnaam barka neemã yembr yĩnga Wẽnnaam fõora neemã ka tɛk n kõ a kɔa yãmb pa ne wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum yãmb sã n pʋʋs Wẽnnaam bark tɩ Wẽnnaam paase ned sã na n pʋʋs Wẽnnaam bark me pipi pʋʋs f sũurã kɔ bɩ me fo sũurã meng sẽn na n yardẽ tɩ yaa Wẽnd n kõ fo neemã kãngã ya Wẽnd n maan fo segl sõng n kõ fo wala fo tara bãngre tara taga tara laafɩ tara koamba fo meng yarda f sũurẽ wã tɩ kõ fo tõogo wa fo minim ya Wẽnd mengã segl sõngra woto yẽ fo pʋʋsda Wẽnnaam bark la woto zĩrendame sõma pʋʋsda Wẽnnaam barko alhamdulillah e n pʋʋsda Wẽnnaam barka Wẽnnaam maana mam neemã Wẽnnaam kõm la woto wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith la zĩrenda sõma yẽsdame kɔa pʋʋsd Wẽnnaam barka la gomd vĩnegã wilgd Wẽnnaam neemã wã wa kadhalika fo yi wili wa fãa yʋ sõma pʋʋsa Wẽnnaam barka la a na n pʋʋs wõn to-to yaa fo sẽn na n dɩka n kẽes tũudem pʋgẽ kɔa ned fo nina fo sã n tara n ged halale n kʋʋgd n pe ged haram fo pʋʋsda Wẽnnaam bark ne f nina fo tʋbrã fo sã n tara n kelgd halale alquran karemo gom sõma la fo yẽed f tʋb n pa kelgd gom yʋʋr la wɩdga la tʋe la sabsga wa khalas fo tũuda Wẽnnaam ne f tʋbrã wa fo zɩlemdã sãn tara n karem alqurane maan zikr dãmba n sag neb ne neere gɩdg ne yɩ tɩ wẽngẽ fo zɩlemdã pʋʋsda Wẽnnaam barka fo noorã sã n dɩt halale n pa rɩɩd harame pʋgã me rɩɩgd halale n pa rɩɩgd harame taoorã kẽer halale n pa kẽer haram ye nugã tẽegr n kẽngd halale na ya fo yɩ wili wa fãa gilli fo sã n kẽnesa halal pʋgẽ n zãaga ne harama wã fo yaa pʋʋs Wẽnnaam bark ne sẽn wili wã tɩ la Wẽnnaam rat ne tõnd kɔ la tɩ pʋʋs Wẽnnaam bark ne d sũyã la d zɩlmã la d wili wa fãa gilli Wẽnnaam maan d fãa gilla segl sõngo d wa zoa yiim soaba mosã yẽ ikhlasa mosã yãmb tɩ Wẽnd yeelame tɩ bõe fasalli li rabbik wanhar li rabbik f sã n na n pʋʋse bɩ wẽn ning la fo sẽn pʋʋsda kɔa sã n na n kodg rũngã bɩ wẽn ning la fo n kodg rũngã la d kɩta mosã tɩ tũudmã sẽn dɛgã pa fo tũu bal la yella dɛ aa ya tũudmã yɩ yɩlenga tɩ fo belgã pʋgẽ tɩ ya Wẽnde yetã bal la fo yẽla Wẽnnaam da tũudmã pʋgẽ rẽn kɩ tɩ yãmb sãn ges tũudum sẽn dɛgã t'a pʋʋsgo t'a no-loeere t'a zaka t'a higiimdu Quran karemo zikr maanego yaa tũudum ning fãa yɛla yiib n be d kẽesa b yiibã sã n pa na t'a tũudmã pʋgẽ tũudmã pa nafd kɔ a pipi soaba yaa al ikhlas a yaa fo sẽn na n tʋm tɩ Wẽnnaam bal la fo pa ra tɩ ned pẽg fo pa ra tɩ ned yao pa ra ned yã fo meng kɔ pa ra ned wʋm kibar meng wẽn ning bal la fo sẽn tʋmda t'a yiib n soab mosã yaa tʋʋmdã sẽn na n fõgemd ne nabiyaamã wilgri alayhi salatu wassalam wala fo pʋʋsgã kele nabiyaamã la fo maan tʋgs n taar n pʋʋsde fo no-loeere fo zaka fo higiimdu zikr maanego Quran karemo ra wa tʋg n yẽbg bũmb sẽn yaa bũmb-paal n pa da dalil Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ rẽnd fo tũudum ning yel-kãensã biibã sẽn pid beene inchallahu taala tũudmã yaa yɩlenga ala manegame kɔ tũudum sã yaa yɩleng n maneg Wẽnnaam regra tũudum kãngã amma tũudum la ning mosã ikhlas sẽn ka beene tɩ mutabaa ka beene Wẽnnaam sɛkra meng ne tũudum kãngã buudã kɔ tɩ Wẽnnaam maan tõnd segl sõngo Wẽnna baas baas neere Wẽnna baas ne liimã wã Wẽnna regl tʋʋm sõma la Wẽnna yaaf zũnub rãmba wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.